ଦେବ ତମେ ନିଶ୍ଚୟ ଆସିବ ଦେବ ବାପା ମୋର ଅନ୍ୟ ଜାଗାରେ ବାହାଘର ଠିକ କରିଦେଇଛନ୍ତି ଦେବ ନାନୋ ନାନୋ ହଁ ବାବୁ ଆଜି କ'ଣ ଏତେ ସକାଳୁ ସକାଳୁ ନିଅ ବିୟର୍ଟା ପିଇ ଦିଅ ପେଟଟା ଗରମ ହୋଇଯିବ ନହେଲେ ଯେ ନାହିଁ ରେ ନାନୁ ଆଜି ମୁଁ ମଦ ଛୁଇଁବିନି କ'ଣ ପାଇଁ ଆଜି ମୋ ପାରକୁ ଦେଖା କରିଯିବାର ଅଛି ରେ ନାନୁ ପାର ଆଜି ତା ବାପା କହିଛି ଯଦି ମୁଁ ମଦ ପିଇକି ଆସିବି ତାହେଲେ ସେ ମୋତେ କେବେ ହେଲେ ତା ଝିଅକୁ ଦେବନି ତ ଆଜି ମୋତେ କିଛି ସମୟ ପାଇଁ ମଦ ତ୍ୟାଗ କରି ରହିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ ରେ ନାନୁ ସେ ବାବୁ ବିନା ମଦରେ ଆଜି ଆପଣ ରହିବେ କେମିତି ରହିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ ଯା ନାନୁ ଆଉ ଲେଟ୍ କରନି ସକାଳୁ ସକାଳୁ ଯାଇକି ପାର ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ଦେଖା କରିଦେଲେ ମୋ ଆତ୍ମା ଶାନ୍ତି ହେଇଯିବ ଯା ଜଲ୍ଦି ବାହାରି ଯିବୁ ଆଜ୍ଞା ବାବୁ ଆଜ୍ଞା କିରେ କିରା ପାଇଁ ଖୁଣ୍ଟ ଭଳିଆ ଛିଡ଼ା ହେଇଛୁ ତତେ କହିଲି ବୋଲେ ବାହାରେ ଯିବୁନି କି ପାରକୁ ଦେଖା କରି ଆଜ୍ଞା ବାବୁ ହଁ ଡିହାଳିଆ ହଉଛି ପାର ତମର ବା ଆଜି ନିର୍ବନ୍ଧ ଆଉ ତଳେ ପିଲା ମାଡ଼ ହେଲେଣି ତମକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଆସ ଯିବା ନା ମୁଁ ଯିବିନି ଯାହା କହିଦେବ ମୁଁ ଏ ବାହାଘରରେ ରାଜି ନାହିଁ ଶୁଣି ରଖ ମୋ ଦେ ଆସିବ ତମ ଦେ ଏବେ ଆଇବେ ତାଙ୍କ ଦେବେ କୋଉଡ଼େ ହାଣ୍ଡିଆ ଲସି ପିଇକି ଶୋଇଥିବେ ତାଙ୍କ ଦେବେ ଆଇବେ ନାନୁ ରଖା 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 ସାଇକେଲ ରଖା ସାଇକେଲ ରଖା ନାନୁ ମୋ ହାତ ହାତ କିନ୍ତୁ ହେଇଯାଉଛି ନାନୁ ଏ ହାତ ରାବଡ ରୁଗ ହେଇଗଲା କି ନାନୁ ମୋତେ କିଛି ଭଲ ଲାଗୁନି ନାନୁ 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 ମୋତେ କିଛି ଭଲ ଲାଗୁନି ମଧ୍ୟ ହାତ ହାତ ହେଇଯାଉଛି ନାନୁ ନାନୁ ରେ ତୁ ଖାଇଛୁ ସକାଳୁ କିଛି ନାଇଁ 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 ଦଶ ଟଙ୍କା ନେ ଯା ଟିଫିନ୍ କରିଦେଇକି ପଳେଇ ଆସିବୁ ହେଲା ସକାଳୁ ତୁ ଖାଇନୁ ତୋ ଦୁଃଖ ମୁଁ ସମ୍ଭାଳି ପାରିବିନି ମୋର ହେଇଗଲେ ଯାହା କିଛି ହେଇଯାଉ କିନ୍ତୁ ତୋର କିଛି ହେଇଗଲେ ରେ ନାନୁ ମୁଁ ସମ୍ଭାଳି ପାରିବିନି ରେ ନାନୁ ଯା ବୁଢ଼ର ଦୁଇଟା ଇଟିଲି ଦୁଇଟା ଖାଇକି ନାଇବୁ ଯା ଜଲ୍ଦି ପଳେଇ ଆସିବୁ ନାନୁ ହେ ନାନୁ ହେ ଜଲ୍ଦି ଆଇବୁ ରେ ମୋ ପେଟ କିନ୍ତୁ ହେଉଛି ମୋ ହାତ ଥରୁଛି ରେ ନାନୁ ହେ ନାନୁ ଜଲ୍ଦି ଆଇବୁ ମୋ ଦେହ କିନ୍ତୁ ହେଇଯାଉଛି ଲୋ ପାର ମୋ ଦେହ କିନ୍ତୁ ହେଇଯାଉଛି ମୋ ହାତ ଗୋଟେ ଥରି ପିଉଛି ବାବୁ ତମେ ତ ଆଜି ଇଆଡ଼େ ତମେ ତ ସବୁ ନିଅନି ହାଣ୍ଡିଆ ଦେଲୁ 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 ଗ୍ଲାସରେ ଦେଲୁ ମୁଁ ପିଇଦିଏ ମୋ ଦେହ ହାତ କିନ୍ତି ଥରୁଛି ମୋ ହାତ ହାତ କିନ୍ତି ଧରୁଛି ସକାଳୁ କଥା ପିଇନ ନାହିଁ ନାହିଁ ନିଅ ବାବୁ ବାପା କେତେ ଟଙ୍କା ଗୋଟେ ଗ୍ଲାସକୁ କୋଡ଼ିଏ ଟଙ୍କା କୋଡ଼ିଏ ଟଙ୍କା ଦେଲୁ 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 ଆଉ ଗ୍ଲାସଟେ ଦେଲୁ ନାନୁଟା ପଳେଇ ଆଇଲା କି ପୁଅରା କେଡ଼ିଆ ବେଳାରା ଦୁଇ ଦିନ ଅଛି ପରା ଖଟା ଟିକେ ଦେ ଖଟା ଟିକେ ଦେ ଏତ କଳିକାଳ ରୀତି ବିପରୀତ ଭାଇରେ ଏତ କଳିକାଳ ରୀତି ବିପରୀତ ଭାଇରେ ନା ମୋ ନିଶା ହବ କେକ୍ ଗୁଡାକ ଖାଲି ଟିକେ ଚିଲ୍ ଲାଗିବ ନା ଲାଗିବ ଏ ପଇସା ନାହିଁ ମୋ ପାଖରେ ମୁଁ ପାରକୁ ଦେଖା କରୁଛି ପାର ଜାଣିବନି ତ ମୁଁ ହାଣ୍ଡିଆ ପିଇଛି ବୋଲି ନା ମୋ ଜାଣିବେନି ପାର ତୋ ବାପାକୁ ମାରିଦେବି ଶ୍ୱଶୁର ମୁଁ ଚଲାକିଆ ଦେଖେ କହୁଛି ଦେବିନି ଝିଅ
mau beli tuh apa ibu re paro bat paro paro eh paro paro tome jaino bapak tole besto heleni puni thore rakileni borga kei thoro rakil borga stop polar mari jaino ja koi tabu jilo sati pabono khauchi chatara asi dekhi jai jibo tamaku kon laguchi tanko de basibo kouthi modopi soichi hu paro nahi au paro bapa ko aji butol apel debi aji butol apel de paro chola paro bapa gonje khia mote kouji modili kola modopi na le mo jio ku debi ni chola ko aji ki kolje baba nanu re utho utho ah, eh, tapi bisa dede. Kamu dede ya. Paruh kuda kagur juga. Gandhi hatta bangi, lagi utuh ini. Nanu, nanu. Paruh. Handya. Number one mal salah. Nisa coba gak nih salah. Paruh pak kuzaga, propose karega. Uska bapku bolega, nih monega to butul pel dega. Magar paruh ku sadik karega. Paro Dev Paro Dev Paro Dev Paro Tu ibi mau paro ku dekhibu ki Paro Dev Paro Paro Tomo muhuri kono nisa dadi Tomo ku apekkha kari kari aji nisa dadi re parinata hei jaichi Tui paro gi lebene ke bitaro ayo di ma no dia kanji no genu ga gini ko si mu paro bundi mata toki dala ye paro nu paro biswas karo to pada samu to mo paro nahi tu mata pando uju ye paro nu sato kauji yana kene ni sadari uti jai ji kon kala biswas karibo ku to pada sa kon kala biswas karibo mu to mor sei paro sattare ni tome mor sei paro Oh, deh bodas lo. Mute kai bisa sauni. Deh, mute maro sei paro. Jau paro kuto metine bahagoro hobobli. Dino rati ek kori dei dilo. Nah, hiba tu tok guzu tu mo paro. Deh, mute maro sei paro. Deh, kira. Kimala pikir aja deh. Mau kolja phati giri mor baati he gala are se sab kichhi nuhe aji asila bele modo pi nathili to tumaku dekha kariba asare hato guda ta tike thorila setu bhai ei handia tike pi deli aji sasta mal bata piyo ni sab ra tuma deho kharap hebo paro de tome mote ette bhalo paucho paro de paro kintu tomo dali ra mote kai bari asugunia na gudi paro tahal kon kole tome biswas karibo mu tomaro paro boli tome mo sang modo pi paribo ha mu paribi sotore ha mu paribi tahale mu aji mani nebi tome original re mo paro boli tahale deri kai korucho Gotong mau jago gini tadi nih soalnya, tuh ini mati dua kado nu tuh, eh? Aku tiga nih sabu, sabu kali, sabu. Deh takut aku desa mati aja satu kota kau. Ah.
पार सबु सत कथा कह तू झी कि पु पार मत ठकबुनि सत कथा कह शुण ईश्वर भाई गोटे कमेडी वीडियो शूटिंग कर दिया कड़ा गाड़िया समीर पार खोजी खोजी पाइला मत तरबर रे डाकी देला मो चटकी रे साड़ीटा को केसीटा पिंधि दे रे पड़े आली आउनी सदाडी काटी पाइली काटी पारलिनी जाने तुए पार नुह सतरे मुई पार नुह मुई पुआडा मुझे बाजा मार कर मिली हमारा।